Hola niños, ¿cómo están? Hoy vamos a trabajar con las letras que aparecen en el tomo 1 del libro Leo Primero, de lenguaje. Vamos a empezar primero con esta letra diciendo el nombre y luego el sonido. Es el que vamos a usar para unirlo con las vocales y formar palabras. Esta es la M y suena como la vaquita. Repite conmigo, Luego, la L. Y su sonido es L. Con la lengua enroscada, L. Esta es la letra P. Pero su sonido es P. Como si golpearas los labios. P. Esta es la letra S. Y su sonido es S. Como el de la serpiente. Y esta es la letra V y su sonido es V. Ahora vamos a juntar las consonantes con las vocales. En este caso tomamos la M y la A y decimos A. Y al juntarla se dice ma. Espero que repitas después de mí todo lo que yo diga. ¿Sabes algo que comience con la sílaba ma? Bien. ¿Qué pasaría entonces ahora si yo pongo la A primero? Entonces decimos a, y las juntamos y dice am. ¿Y tú conoces alguna palabra que comience con am? Ahora lo haremos con la vocal E. Unamos entonces la M con la E. Al unirlo suena me. Di una palabra que comience con me. Y entonces ahora, ¿qué sucede si pongo la E primero y digo y juntitas suenan em? ¿Alguna palabra que empiece con em? Si ponemos ahora la I, entonces decimos y al juntarlos es mi. ¿Una palabra con mi? Y si yo pongo la I antes de la M, suena im. ¿Tienes una palabra en tu mente ya? Ahora, con la O, decimos o. Juntamos mo. ¿Alguna palabra con mo? Y si pongo la O antes de la M, diría om. Y por último, con la U. Entonces, mu. ¿Alguna palabra con mu? Y volvemos a hacer el mismo ejercicio con la U. Adelante. Y decimos es También debes buscar una palabra con Ya niños, ahora que ya lo hicimos con la M y unimos con todas las vocales, esta vez lo vas a hacer tú en tu casa con tu mamita, que te haga letras así en cartoncito para que tú puedas jugar a armar sílabas y palabras más adelante. Lo vas a hacer con la letra E y unirla con todas las vocales. Lo vas a hacer con la P, lo vas a hacer con la S y con la V, con las vocales. Y lo haces con las vocales que están aquí abajito, ¿ya? Y recuerda que siempre debes decir una palabra que comience con las sílabas que ordenaste. Ya, niños, ya llegando al final, lo único que me queda es pedirles que hagan estos juegos, que hagan los cartoncitos o papelitos, como quieran, con la mamá, y jueguen, igual como lo hice yo con la M, puedan hacerlo ustedes con el resto de las consonantes que aparecen en el primer tomo. Espero que les vaya bien. Pásenla bonito. Chao.